Hola, ¿qué tal? Es un gusto reencontrarnos para compartir con ustedes una nueva pausa. En esta oportunidad con Sebastián Freire, presidente de la Corporación Gastronómica, pero una persona polifacética que a lo largo de esta charla y de esta pausa sin duda vamos a ir conociendo. Así que bienvenido, Sebastián, es un gusto compartir este espacio contigo. Un gustazo, Martín. Para arrancar, porque creo que debes de ser de los pocos, nacido en Punta del Este. Sí, nacido acá. Contanos un poco tu infancia, tu familia y qué significó haber nacido en Punta del Este. Bueno, una infancia muy feliz. Nací, mis padres de Rocha, se vinieron jóvenes, a los 20 años. Fui hijo de un matrimonio ya grande, mi madre 40 años, mi padre 42. Y me crié acá, algo muy distinto a lo que vivimos hoy, ¿no? Yo de ir de mi casa, ahí del barrio Imbe, cerca del hospital, hasta la playa, era 1,5 kilómetros de monte para llegar a la playa, que era lo divertido del verano. Y cómo ha cambiado Punta del Este es increíble, y bueno, he vivido todo ese proceso lo he vivido, y es mi lugar en el mundo. Sin duda. Tu padre comisario, Sí. y tu madre, en parte porque hacía otras cosas, pero cocinera, ¿de ahí te viene algo de la vocación? Bueno, yo no soy cocinero, no, pero estás en el rubro. Estoy vinculado. Mi padre sí comisario inspector en la jefatura, fue comisario mucho tiempo en San Carlos también, comisario de la 10ª en Punta del Este, vivió ahí en la 10ª, acá en la península. Bueno, mis hermanos vivieron ahí en la casa del comisario, acá en la península, aprendieron a nadar ahí, yo vine después. Y mi madre, nurse, y después ya en sus últimas etapas laborales, cocinera 12 años en Aupi, en la casa, en la casa maternal ahí también, cerca del hospital, en Ventura Alegre. Y me crié yo me crié en realidad con mi madre, porque mi padre se separaron cuando yo tenía 2 años, y me crié particularmente con mi madre, pero con mucho contacto con mi padre toda la vida. Sin duda. ¿Y ahora tu familia cómo está compuesta? Bueno, mis padres ya no están. Mi padre se fue cuando yo tenía 16, mi madre ahora hace 2 años, y mi hermana principalmente, mi hermana que es 12 años mayor que yo, que fue así como por un tema de las edades justamente, fue casi como una madre para mí también. Y bueno, casado con Leticia, mi señora, y mis 2 nenas, 4 y 8 años. La idea de este ciclo no es hablar del presente, así que no te voy a preguntar de la actualidad ni de la temporada. Es un poco conocer la historia que hay detrás. Contanos un poco, porque también sé que empezaste muy temprano a trabajar, cosa que era común en esa época, y creo que es un buen aprendizaje, pero contanos un poco ese Sebastián Freire que empezó a trabajar de muy chico, si alguna vez soñó ser el Sebastián Freire de hoy, empresario, integrando un montón de asociaciones a nivel departamental y nacional. Contanos un poco cómo empezaste y qué soñabas. Bueno, siempre tuve como el rumbo o la imagen de mi hermana que estudió en Montevideo, que es profesional, odontóloga, se fue cuando yo tenía 6 años, pero siempre tomé como la referencia de mi hermana, que ella me daba indicaciones, me decía que la educación era hasta terminar la facultad, pese que desde mi familia no había habido ningún profesional hasta ella, y después yo. Y yo comencé a trabajar, algo que creo que hoy no se podría, a los 10 años, en las cajas de los supermercados, embolsando los productos que llevaba la gente por la propina. Sí. Por la propina. Era muy común en esa época. Sí. No era por un sueldo, no estaban registrados, nada, por la propina. Y yo me divertía mucho, lo hacía en verano nada más, después fuera de lo que es la parte escolar. Y después ya a los 13 empecé a trabajar, ahí ya registrado en los edificios de la 19, con Alfredo Malacrida, que me consiguió mi padre ahí de cadete, que yo no había pegado el estirón todavía, entonces parte de lo que tenía que hacer era cargar las valijas y también sacar las basuras, ¿no? Y a veces no me daba el cuerpo para sacarla del tacho de la basura, y era todo un problema. Después ya al año siguiente sí ya tenía la altura para poder hacerlo. Y ahí estuve hasta los 18 años, que enseguida pasé a recepcionista a los 15, y después el último año de garagista,
Y bueno, ya fue él empezar a trabajar con lo que era el turismo, ¿no? La temporada, eran 2 o 3 meses que se trabajaba en esa cosa de empezar a incorporar lo que es el servicio, ¿no? Y la atención y el dar instrucciones a la persona que no es de acá, que es una cosa que lo llevamos en la sangre acá en el departamento. Y bueno, yo lo mamé junto con el tema de ir haciendo la secundaria, que la terminé a los 17, ya me fui a Montevideo ahí enseguida, y a estudiar. Y después seguía trabajando en verano. Yo a mis compañeros de facultad, que eran de otros departamentos, allá les preguntaba, ¿qué vas a hacer en verano? Preguntando dónde iban a trabajar, porque para mí era lo normal. Y no iban a trabajar. Y a mí me parecía raro, ¿cómo no? Claro, es algo como que es muy de acá, de los lugares turísticos, ¿no? Entonces, sí, eso fue una infancia linda, un poco sufrida en algunos momentos, pero linda. Bien. El otro día, bueno, en un espacio que compartimos también con un amigo en común como Alejandro Delía, él repitió muchas veces lo mismo que vos acabás de decir, ¿no? También él empezó muy joven a trabajar, pero remarcaba la vocación de servicio. Sí. Pero él agregaba algo, y creo que vos también en ese sentido sos un ejemplo, a esa vocación de servicio hay que agregarle profesionalismo. Contanos un poco también esa etapa después del trabajo de campo, después de aprender en la realidad, en la importancia de capacitarte, y cuál ha sido un poco tu capacitación. Bueno, yo cuando me fui a estudiar a Montevideo, me fui a estudiar ingeniería, hice 3 años, después me di cuenta que no era para mí. Es una profesión que me dio mucho, porque toda la parte de análisis sistémico, de análisis de variables, lo incorporé. Pero después arranqué la licenciatura en Dirección de Empresas en la Universidad Católica, que después hice una especialización en marketing, en finanzas, un posgrado, y terminé haciendo un MBA. Y fueron muchos años de estudio. Después, en medio de ese proceso, abrí una consultora, porque cuando sales de la parte de estudiante piensas que tienes la solución a todo. Claro, sí. Que tienes la solución a todo y que el libro te da la formación a todo, pese a que yo lo compensaba mucho porque nunca dejé de trabajar, siempre trabajaba en conjunto mientras estudiaba. Abrí una consultora de asesoramiento empresarial que me asocié con José Pereira después, y empezamos también a asesorar en la parte política, que es un mundo también distinto, pero se juntan en algunas aristas, sobre todo en la parte de planificación y investigación. Y paralelamente a eso siempre trabajé en negocios de servicio, en boliches, en distintos lugares. Después los chicos Pablo y Fede me invitaron a asociarme en Moby Dick, eso fue por ahí por el 2006-2007. Y ahí fue el primer encuentro fuerte con la gastronomía, porque antes medio de lado, pero ahí fue con la gastronomía. Y siempre participé de distintos ámbitos, en la mesa de seguridad ciudadana, en el municipio de Punta del Este, trabajé, después ingresé a la corporación gastronómica, estuve asesorando en algunas cosas la Cámara Empresarial también en su momento. Y docente. Y docente. En realidad es una historia muy graciosa, porque hubo un momento, cuando tenía la consultora, que yo tenía una novia que no era de acá, que se fue de viaje a un casamiento de una amiga y desde allá me dijo, no va más. Y me rompió el corazón. Entonces, yo ahí no sé por qué dije, me tengo que distraer, tengo que hacer un doctorado. Y empecé a averiguar para irme a Europa a hacer un doctorado. Y cuando me presenté a hacer el doctorado para pedir la beca, me decían, no, tienes que hacer docencia, tienes que hacer publicaciones académicas y tienes que hacer por lo menos un posgrado y una maestría. Y arranqué. Yo soy muy de ir para adelante. Mirá lo que generó un corazón roto, ¿no? Sí. Y ahí arranqué a dar docencia, di 5 años de docencia, hice publicaciones académicas en el área mía, que es la parte de servicios, turismo y servicios, y después terminé la maestría, y cuando terminé la maestría ya se me había resuelto el tema, y ya no me fui para el doctorado, me dediqué a hacer otras cosas. Pero sí, dio clases, y hasta el día de hoy me cruzo con alumnos que andan, incluso tengo gente que trabaja conmigo, que ha sido alumnos míos, y es muy lindo la docencia es muy linda. Ahí di marketing de servicio, atención al cliente, investigación de mercado, varias materias muy vinculadas al área mía. Bien. Bueno, para hacer honor al nombre de este ciclo vamos a tomarnos una pausa. Y después de la misma nos contás, cuando tenés oportunidad de tomártela, ¿qué te gusta hacer? Ok.